Jong di topi tau kene sakit bo ibana sahali tinani gongo mani na tokop ibana lau mbege hata ni nebata. Jadi tongon ma di ida dua parau di topi pasir ia pak dekei nunga ruang maburi cala na sida kabe di bongoti ibana ma parau na sada na simoni cala di pangido tu ibana asa di paholang parawi sauti sian pasiri hudul do anggo ibana ma modai na tokopi sian parawi asadung masuk ibana marcamita nama mantok si Simon lugai matungau bagas cala sapak kon hamu ma jalamuna asadapotan kabini nasi Simon mama ngalusi guru mani pak sabong inoddo ku halo jauh hami so adong dapat alai mangasaun hatami ulo doau sumapakon di pasau nasida mai kabe dapot nasida madeke masai godang pola maribak jalai jala dihidap nasida mandongan nasida nadi pagau nasada asaro mandongani nasida membuat sa godo nasida kabe digohi maparawi wasa magadulorong magdidai si Simon Petrus maksoba maibana tu jolo ni Jesus hut madidok lau maho sian au Tuhan ay halak pagdosa doau ay takalomong do ibana disuruh dongana siala deke nabi nuat nasidai songoni do nang aka dongan ni si Simoni si Jakobus to si Johannes aka anak ni si Zebedeus jalanina Jesus mamandok si Simon unak kumabiak ora nion ma ho gabe si jala jolma ipadakat nasida ma aka pagawi tidak lekon masal luhut nai mangihuto gibana jala tagan di sada huta ibana adong masada halak na huriton magdida Jesusi manuka maibana batok o Tuhan bolona oloho tak payah soro wow jala disuduk kon Jesus matangan na los di jama maibana hut madidok na olo doau ia semaho jadi pitolokang ma huritis yanibana jala dioga ibana ma asa unang dipabuai tu halak alai lau mahonin na patuduhon ma dirim tu marim dungi pelehon ma na pinati kondisi Musa ala nau iaso bai paninangion tu nasida alai lamsak do bagi tanah jala torok halak magpungu lau tu mangion hatana jala pamalupon sahid nasida alai mangisurut tu halangona do anggibana lau magtangiang dongi dinasadari mengajari ibana jadi hudul madisi aka parise ro di guru akan aro sian nasa huta na di Galilea do Judea nang sian Jerusalem mangipas do guguni Tuhani di ibana pamalum akas sahid jadi di buan nama buan masada halak nasarion na peyak di podoman na dilului do dalan pabongoton ibana lau mameyak kos satu juru ni Jesus alai dang tak pabongot nasida ibana di bain pocot nai kabe di panaik nasida mata rupi diuk kabe mabudari di tatan maibana di atas podoman na tongon tu juru ni Jesus magdida hapor siaon nasida i Jesus ni nama nongases akadosami anaha kabe marusari ma akasi boto surat godi parisei isido onna mangalea i debata holan sasada debata do natuk manesa dosa alai ditada Jesus tu pagusarion ni rohana sida jadi dia lusi mana sida dipikiri hamu di bagasan rohamuna dia ma umumo dohonon nongasesa akadosami manang dohonon hehe maho Magdalani alai asa diboto kamu magua soro anak dijolmai di tanoon manes akadosa di dogma tuna sarioni au mantok tuho hehe maho buan ma podoman mi lau mau muli manigo hehe ma ibada di panok noti nasida di hidat ma podoman hape hanai lau muli uhut dipuji debata tak halomong nasida sude dipuji ma debata loskok biak nasida matok nasudung masa do huida hami sadarion dung salpui Magdalan maibana kabedi ida masada halak si jalobio
nama ko aksilipi hutuli pagbewan jadi dok matui bana ihuton nau jadi hehe mai tidak dikon saluhut na mangihuton ibana di hoba sisi lepi ma di ibana si panganon ujuan di jabunai cara torop akasi jarobeo dohok joma na asing gap hudul maksi panganon magmugut-mugut ma akaparise dohok si boto surat nasida topak akasi siani mandog puasa mangan minum hamu gap dohot akasi jalobeo dohot pagdosa kabe dia si Jesus mana sida apalagi kot pada oni dia kena hisab dia kena maksai do dang nago au macau akapaktiko asa di pau barohana akapagdosa hido alai tidok nasida matui bana makpuasai jala maktangiangi do akasisian ni si Johannes songoni akasisian ni Parisei alai mangan minum do anggo sisian ni kabini na Jesus mamadok nasida ai taksu hamu do pandongan ini panggoli makpuasa calilinggap dohot nasida panggoli alai nago maagina buato nama disi panggoli isian nasida disima nasida makpuasa dia tahun mahuhut upama untuk nasida tangarong na oro mangaribai abit nai baru lau maduka pos satu abit naumbu ai molobodi sega ma abit nai barui loso takut padukap nai baru tunabuki dang dipai dingcol matu angguk siraruan tu inganan na base-basean ai molobudi puta soni tu angguk siraruan nido inganan nai kabia polong tu angguri inganan na pese kado tu poting nai baru do pai dingun tu angguk siraruan ni jala naung somal magium tu angguk naung leleng dang dipangino nai baru ai nina do labok do naung lelengi